Soy Sandra Romeo y este es mi canal Búscame al Bosque. Hoy os hablo de una planta a la que estamos todos muy habituados y muy acostumbrados, la adelfa, el Nerium oleander o baladra, como decimos aquí. Si podéis ver, es una planta muy vistosa, hace unas matas de casi 4 metros, súper aromática. Y estamos tan acostumbrados a su presencia, como os comento, en las medianas de las carreteras, en jardines, en parques, incluso se ha llegado a naturalizar en el medio natural del País Valencià, que nadie piensa o sabe, desconoce que esta planta es altamente tóxica. Todas las partes, flores, hojas, ramas son tóxicas, contienen unos glucósidos cardiotónicos que pueden provocar cuadros de envenenamiento grave. ¿Por qué os explico esto? Porque bueno, es muy fácil que los niños jueguen con las plantas. ¿Y por qué se utiliza? Porque es una planta que realmente es muy resistente al calor, muy resistente a las heladas. Hay diferentes variedades, es decir, hay variedades ornamentales que se pueden utilizar, pero sí que hay que ser muy consciente de que bueno, es una de estas plantas así curiosas por su toxicidad. Incluso en libros de etnobotánica se han llegado a describir casos en los que las personas que han utilizado la leña de esta planta para cocinar alimentos se han envenenado. Y luego está la otra parte, ¿no? Los pastores italianos, por ejemplo, utilizan esta planta mezclada con miel para curar la sarna de los rebaños. O sea que, como siempre, ¿no? Hay que tener en cuenta las dos visiones de la realidad. Pero sobre todo, no se os ocurra llevaros una hojita de adelfa a la boca, por favor. En fin, un apunte más. He aprovechado que estoy cerca del mar, donde se suele encontrar este tipo de planta ornamental. Las flores son de un color muy variado, blancas, rosas, fucsias, como es el caso. Y bueno, otra cosa más que os muestro, la tenía muy presente esta planta en mi niñez, me encantaba su aroma. Luego, más adelante, pues fui descubriendo todos estos secretos. Un abrazo muy fuerte y nos vemos en el próximo vídeo de Búscame al Bosque.